tikkuussinerunngilaq, kisianni ulloq taanna inuit 700 qassiugaluarnersut apersukkagut imatut akipput. Tassa. Taava siusinnerusukkut immaqa kukkungaatsiarluni siulittuisarsimanerup kinguneranik mianersortorujussuanngorlutik. Kisianni immaqa aamma ilimanarsinnaavoq, suleriaasertik pitsanngorsarsimagaat taavalu eqqoriaanertut oqaatigissagaanni taanna qaninnerulersimallugu. Aap. Ukua atit qiviaqqeriarutsigit. Arlaannik tupaallannartortaqarpat? Martha. Naalakkersuisuni ilaasortoorutit Jensen ilaanngilaq. Taanna Ilulissaninngaanneersuunera eqqarsaatigalugu. Taanna ima erseqqippoq. Tassa immaqa Dorisimut qinersisaaraluartut Nielsimiipput uani takusinnaasatsinnik. Nivi Olsen aamma 100 ataappai. Ila Niels Thomsenimik naleqqiulluni 500 sinnerlugit. Niels Thomsen, ja. Suu. Aap, soormi taava? Qanoq eqqarsarsinnaavisi? Uanga ilisarisimalaarpara aamma Inatsisartuni suleqatigisimanerata kingorna. Isumaqarpunga Inatsisartuneeqqaarnerminngaanniit massakkumut akunnerani tassa Halibut Greenlandimi pisortaasimanini. Taanna oqaluttarnermini tangilittut aammalu uppernarsuseqartumik apuussisinnaanerminut assorujussuaq iluaqutigisimagaa. Tassa taanna uanga takusinnaasakka naapertorlugit patsisaanerpaajuvoq. Oqarfigineqaannarsinnaanani taamatut oqalukkunnaarniarlanga. Kisianni tunuliaqutalimmik, tangilimmik, tatiginassusilimmillu saqqummersinnaallutik. Aamma assigiinngitsunik, qanoruna suliniuteqaramik Nivi Olsenip ilinniartitaaneq atuarfeqarfillu sammineruai Niels Thomsenillu uku inuussutissarsiornermut tunngasut aallullugit. Taamaammat immaqa aamma Nielsip immaqa qinerneqarnerpaava taakku inuussutissarsiornermut sulissutigerusutani pillugit. Maanna ilanngutassiamik Kujataaninngaanniit takusaqassaagut, tassa Qaqortumi qinersisartunut apersuineq takusaqarfigissagatsigu. Inatsisartunut ilaasortanngortussat Kujataani angallanneq aaqqiissuteqarfigissagaat Qaqortumi qinersisartut amerlasuut neriuutigaat. Tassa annermik angallanneq kiffartuussisamut isumaqatigiissut taanna atiutilermallugu kingulleq. Kujatitsinni angallanneq ajorserujussuarami tassa. Angallassiniarneq Kujataani. Kujataani sikorsuaqartarnermi taavalu aamma angalaniarnermi sikorsuaq aamma ajortaasarami. Uanga Kujataani pissutsit aaqqiivigineqarnissaannut neriuutigivara soorunami angallanneq. Mittarfiit partiit Naleqqap qineqqusaanermik eqqartugai tunngavigivakka. Ilinniartut aamma puigorneqanngillat. Sammisassat. Ilinniartut sammisassaat. Ilinniartorporujussuuvoq sammisassaqanngikkunik soorunami ussernartumik arlaatigut saattarnerit pinaveersaartikkusukkaanni. Suliffissat aamma taakkartorneqarput. Tassa suliffissaqarneq soorunami pingaartippara annikippallaariakku suliffissaqarneq. Angallannikkut aaqqiissuteqartoqarnissaanik qinersisartortut noqqaassuteqartut partiit sorleq iluarsiissuteqarsinnaanersoq aperineqaramik akissutaat assigiinngillat. Uanga tamanna oqaatigisinnaanngikkallarpara. Aaqqiiffigineqarsinnaapput soorlu qineqqusaartut piviusumik oqaluttuuguni. Ilaatigut mittarfissuarnut akisoorsuarnut taaguupput. Kisianni Partii Naleqqakkut erseqqissaqattaarpaat inuiaqatigiinnut akikinnerpaaq aallaavigalugu mittarfileruteqassaaq. Ilinniartunut sammisassaqartitsinerulernissaq suliffissaqartitsinerulernissarlu partiilersuutariaqarsorinеqanngillat. Immaqa partiilersorpallaarnata suleqatigiilluarsinnaagimmat taanna angisinnaanerivaat. Kujataani qineqqusaartoqarmat neriorsuutit suut qinigaaffimmi uani piviusunngorsinnaasorinnginneraat qinersisartortut aamma apeqquteqarfigaagut. Ukiuni qaninnerni namminersulivinnissaq. Pingaarnerpaavoq suliassaq naammassiteqqaarlugit namminersulivinnissaq aatsaat atiutilertinneqarsinnaavoq. Soorlu mittarfik eqqartorpaa. Piviusunnguunngilaq. Aatsaat ima namminersornerulerpoq. Kingullermik qineqqusaarutigineqarnikuuvoq aamma mittarfik. Aamma massakkut. Taava soorunami nalunngilara akissaqartinneqanngitsut qineqqusaarutigineqaqattaartut erseqqissorujussuit amerlapput. Ja, tassa maanngaanniit pulaartoqaqqissaagut, massakkut Stina issiaqateqarpoq. Stina mukariarutta. Aap. Stina. Ja, pulaartoqaratta. Vi har en anden gæst fra Danmark her i aften, og det er Per Mathisen fra Ekstra Bladet. Velkommen til dig. Tak skal du have. Jamen, hvad interesserer Ekstra Bladet sig for heroppe i forbindelse med det her valg? Vi interesserer os jo for Grønland. Men altså, det skal da ikke være nogen hemmelighed, at det er, altså, at den her selvstændighedsdebat nok har spillet en rolle for, at vi er taget herop. Ja, fordi det er jo ikke normalt, de tager herop sådan ved hvert andet valg, havde jeg nær sagt. Nej, jeg tror, det er ved at være nogle år siden Ekstra Bladet sidst har været i Grønland. Ja, ja. Altså, Ekstra Bladet er kendt for de her bombastiske, gode, saftige historier. Hvad skal du have med hjem heroppe fra? Jamen, jeg har allerede skrevet en hel del. Jeg tror, jeg har lavet 10 sider i Ekstra Bladet på de 4-5 dage, jeg har været her. Hvad går du mest efter? Jamen altså, dels har jeg prøvet at beskrive, hvad det er, der rører sig i den her selvstændighedsdebat. Det her ønske om et frit og selvstændigt Grønland. Dels har jeg prøvet at beskrive, hvad kan man sige, nogle af de sociale problemer, der er her, og nogle af de her paradokser. For eksempel i dag har vi en historie om, at der arbejder en masse filippinere og thailændere i service- og hotel- og restaurationsbranchen her i Nuuk. Og man kan sige, hele denne her drøm, I har om at styrke turismeerhvervet, hvis det lykkes, så vil det jo netop kaste den type job af sig. Og så er det jo selvfølgelig mærkeligt, at det er gæstearbejdere, der i meget, meget stor stil tager de job. Så man kan jo altså stille spørgsmål, jamen, kommer de her jobs så grønlænderne til gode i sidste ende, eller vil der bare komme endnu flere fra Filippinerne og Thailand? Ja, okay. Det er så det, du har koncentreret dig om. Men jeg talte lige med Ask Rostrup lidt tidligere på aftenen, og DR har jo lavet den her meningsmåling hos danskerne, der siger, at over 50 procent mener, at rigsfællesskabet skal fortsætte med Grønland. Ja. Jeg kan forestille mig, at Ekstra Bladets læsere måske har en helt anden holdning, som siger noget i retning af, jamen, hvis I så gerne vil løsrive jer, så skrid med jer, eller sådan noget. Altså, er det noget, du vil sætte brand under? Nej, tværtimod. Altså, mit formål med at være her, det er jo faktisk at, hvad kan man sige, gøre, ja, måske danskerne lidt mere interesseret i Grønland. Altså, jeg synes faktisk, at der har været, altså, over en årrække, der synes jeg, at interessen for Grønland er, eller hvad kan man sige, dækningen af Grønland er faldet i de danske medier. Og jeg ved egentlig ikke hvorfor, men det er det indtryk, jeg har. Og jeg tror også, at det er, altså, Ekstra Bladets læsere er en meget bred sammensat skare, især efter vi har Ekstrabladet.dk, som jo er Danmarks største nyhedsmedie. Og det vil sige, det er hele Danmark, der, hvad kan man sige, læser de historier. Og jeg tror, man skal, altså, der er mange i Danmark, der forbinder Ekstra Bladet med det her debatforum, vi har, der hedder Nationen. Og der skal man bare huske på, at det er altså ikke nødvendigvis dækkende for dem, der læser vores artikler. Er du blevet overrasket over noget, som du giver til udtryk for over for dine læsere på den her tur her? Jamen altså, der er der flere ting, jeg har været overrasket over. Altså, hvad kan man sige, dybden af nogle af de sociale problemer, der er med overgreb på børn og, hvad kan man sige, udsatte børn. Der tror jeg egentlig, omfanget har overrasket mig. Og jeg har også, hvad kan man sige, fået nogle, altså talt med kilder, cases, som har fortalt nogle frygtelige historier. Så det har jo sådan set overrasket mig. Og så er der en ting, der også har overrasket mig, som jeg måske ikke var så opmærksom på. Jeg var godt klar over, at der er en debat om sproget heroppe. Men jeg synes, ved at være her, der synes jeg, der får jeg et indblik i, hvor, hvad kan man sige, hvor... Altså, hvordan tænker du med sproget? Jamen, altså, jeg tænker, det er jo et kæmpemæssigt problem på alle mulige måder. Det er jo noget, der åbenbart deler familier. Der er, altså, at nogen kan dansk, ja, og det kan være en søskendeflok. Og andre kun grønlandsk, og nogen kun dansk. Er det det, du tænker? Ja, og ja, altså, det kan jo inden for den samme familie. Altså, jeg har snakket med nogen, hvor, altså, at nogle af de grønlændere, som næsten kun kan tale dansk, der er nogen, der af den grund vælger at flytte fra Grønland, fordi de ligesom ikke føler, der er nogen fremtid for dem. Det synes jeg jo er, jamen, det er da både tankevækkende og interessant. Og så hele det her med, at den her dobbeltadministration, I har, hvor alting skal være på både dansk og grønlandsk. Det synes jeg også er interessant, og der er jo også nogle udfordringer ved at udfase dansk. Så vidt jeg forstår, er der for eksempel sådan på det juridiske område, er der nogle termer og begreber, som ikke findes på Grønland, men Jeg håber, du har følt dig velkommen alligevel. Jeg synes, jeg har følt mig meget velkommen, og jeg er overrasket over, hvor mange i Grønland, der egentlig læser Ekstra Bladet. Okay. Ja, tak fordi du gad at kigge ind. Tak skal du have. Tak for nu. Taava massakkut ilanngutassiamut nuulaassaagut. Ulloq qinersivik aallarnerlugu Inuit Ataqatigiit qinersisarfimmukanngilaataanni ullaakkorsioqatigiipput. Ullormi qinersivimmi siulittaasoq ulapputissaqarluarpoq. Soorunami ulaperujussuarnikuuvugut sapaatip akunneri massakkut arfinillit sinnerlugit, taamaammat torersagassat, aaqqissugassat, kisianni aamma soorunami qinersiviup silataani kaffisortitsisarpugut, aamma taakaneerujoortarnissaq. Taamaammat aamma booluliussamaarpunga taakunga nassatassanik. Nuummi Illorsuaq Timersortarfik qinersiviusumi Siumut siulittaasuat Kim Kielsen qinersivimmi najuuppoq. Ulloq qanoq atussaviuk? Soorunami malinnaarujussuuvugut, sinerissaminngaanniit tutsiittarittaartartussaassapput, malinnaavigerujussuuvugut. Ullaaq itseraavit qanoq ippit? Ajunngilanga. Tassa naatsunnguamut. Qineqqusaartitsinerni illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlanneqareersuni inunnut tunngasut eqqartorneqarnerusinnaagaluartut Sara Olsvig oqarpoq. Ima oqallinnerpassuupput, sorpassuit tikippagut, aamma pingaarutilerparujussuit tikippagut, inunnut tunnganerusut maqaasilaarsimavakka eqqartorneqarnerusarnissaat. Kisianni nuanneqaaq aamma sinerissami angalalaarpugut, angalavugut. Tassani aamma tarnimikkut Qineqqusaarnermi Siumup qinigassanngortitaasa tunniussinnaassai Siumup siulittaasuata naammagisimaarpai. Tassa qineqqusaartut tamarmik tunniussassat tunniuppaat, taava massakkut qinersisartut nalilersortissaassavaat tunniussat taakkua. Qinersinerup naammassinerani partiit annersaasut qinersinerup qanoq inerneqarnissaanut apeqqummut partiit siulittaasuisa ima akissuteqarfigaat. Ajugaanissatsinnik neriuuteqarpugut. Isumalluarpunga aamma soorunami qinersisartut isummernerat taanna ataqqisassaajuaannarmat qilanaariinnarpara qanoq isummersimanissaat tusassallugu. Ja, ilanngutassiami takunngilaat maani Ekstra Bladiminngaanneersumik pulaartoqarpugut, tassa unnuk manna ilaatigut aamma eqqartorparput. Danmarkiminngaanniit nunatta soqutigineqarnerujussuaq ulluni makkunani tassa qineqqusaarnerup nalaani. Rosannguaq, illit Danmarkimi una Kalaallit Nunatsinnut samminninnerat maluginiarakku inuit atorneqartut sumi najugaqarnerat maluginiarsimaviuk? Aallaqqaammut unaana aamma eqqaalaarusullugu ila illuatungiinnarsiorpallaarnerat ilaatigut. Una aatsaannguaq eqqaasaa soorlu meeqqat sumiginnakkat imaluunniit atornerlunneqarnikoq qanoq initutiginersut taannaannaanngilaq ila taanna aamma takutikkusunnaraluarpoq Kalaallit Nunaanni nalinginnaasumik inuusut imaluunniit ilinniagartuut imaluunniit atorfikkaat soorlu tamakkua maluginiarneqarneq ajortut imaluunniit takutinneqarneq ajortut una illuatungaannaa immaqa ajortuunerusoq kisimi takutinneqartarnera aamma isornartorsiulaarpara. Taavalu ukua ulluni kingullerni P1-imi, TV2 Newsimi, DR1-imi allanilu inuit apersorneqartut Danmarkimi najugallit ilinniartut imaluunniit maani sulinikut imaluunniit ukiorpassuit Kalaallit Nunaanni najugaqarnikuunngitsut, ilisimasalittut apersorneqartarnera aamma taanna isornartorsiugassaavoq, Kalaallit Nunaanni najugalinnik, Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit iluanni najugalinnik apersuineq immaqa ilumoornermi saqqummiissagaluarami. Ukua Danmarkimi najugallit ajorinianngikkaluarlugit taamatut soorunalimi nunartik pillugu saqqummerusuttarput imaluunniit najugaqarfiginikuusartik pillugu. Kisianni ulluinnarni uku uagut aqqusaartakkagut ilisimannginnamik taannartaa aamma eqqarsaatigilagassaavoq. Aap. Ullumikkoqqissaaq pisunik uteqqeriarutta. Massakkut kisitsisit killiffiusut aallaavigalugit partiit qanoq isertitaqarnissaat naatsorsuutigikannersinnaavarput. Kuupik. Aap, ukua kisitsisit tigungallakkagut, tassa Atassutip ilaasortaatini Inatsisartuni marluk taakku utertissagai ilimanarpoq. Ilimanarallarpoq taavalu Demokraatit oqaatigineqartutut arfinilinnik ilaasortaqalissasut, Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasut, Nunatta Qitornai ataaseq, Partii Naleraq sisamat, Siumut qulingiluat, kiisa suleqatigiissitsisut ataaseq. Taamaalilluni qineqqusaartut partiit tamarmik sinniisoqalernissaat Inatsisartuni ilimanarpoq, imaassinnaavoq soorlu kisitsisit ikittuarannguit atorlugit nikisitsisoqarsinnaassappat akunneri tulliit taanna takutikkumaarpaat imaluunniit ullut tulliit kisitseqqissaarnikkut aamma takusarparput ilaanni. Ila qinigaasumik ataatsimik nuuttoqartartoq. Kisianni tassa. Ja. Puigutunikassik. Oqaatigineqarsinnaanerluni soorlu Nunatta Qitornaani kinaassanersoq. Tassa taakkua, atorpassuit takugatsigit unnuup ingerlanerani. Tassunga tunngasumik oqarsinnaarpasinngilagut, pissutigalugu atit nuisinneqartartut unnuup ingerlanerani tassaagamik qinigaanerpaat qulit. Tassanilu marlussoriarlugit immaqa Partii Nunatta Qitornai ilaallutik taanna tunngavigalugu oqaatigiuminaattupilussuuvoq kinaanersoq. Kisianni qularusinngilara inuttaasut nalunngikkaat. Soorlu aamma suleqatigiissitsisut. Aappi. Taanna ataasinnguaq. Ila soorlu Michael Rosingiusinnaagami, Tilly Martinusseniusinnaagami. Kisianni aamma kalaallisut saqqummeqattaartoq. Looqiusinnaalluni, ila. Pissanganarpoq aamma atit takunissaat. Taamaappoq. Kikkut. Pissanganartoq tullinnguut tassaavoq soorunami kikkut qinigaasimanersut. Kisianni aamma kikkut qinigaanngitsoorsimanersut taanna pissanganartarpoq tamatigut. Taavalu suli tullinnguuteqqittoq tassaavoq naalakkersuisunngortitsinermi partiit toqqassaneraat sulinngiffeqartitsillutik naalakkersuisunngortitaminnik taamaalillutillu allanik qinigaanngikkaluartunik toqqaannartumik isaatitsisinnaanngorlutik. Tassa pisussat tulleriit suli aamma pissanganartortaqarput. Tassa unnuup naammassiartornera pissanganartorujussuuvoq. Sisimiuninngaanniit kisitsisit suli takunngilagut. Aamma taamatut nalunaaqutaq taamaalinerani utaqqisarneq. Siusinnerusukkut immaqa aamma misigisaqarsimassavarsi. Tassami ukiorpaalussuit uanga qineqqusaartumik peqataasarpunga ilaannilu qinigaasarnikuullunga. Eqqaamavara ataaseq qinersinerup ilaanni ullaanngulermat innaannarlunga taavalu tassa sininni puigorsimavara uffa ippassaq qinersinikoq. Sianerfigitikkama pilluaqquneqarlunga apereqqaarpunga sooruna pilluaqquit. Qinigaanikuuvunga, usimaa qinersisuuvoq ippassaq ila. Kisianni qularutiginianngilara qineqqusaarnikut qaammatini kingullerni marlunni ulaperujorujussuarnikuullutik aamma eqqisserusuleraluartut. Sisimiormiut tuavi. Martha, aamma illit politikeriunikuugavit. Qanoq pissanganartarpa, pissangasarpit soorunami? Uanga annertunerusumik politikeriunnikuunngilanga kisianni kommunalbestyrelsimi ataasiarlunga ilaasortaanikuuvunga. Tassani ima partiimi sassartussat quliunissaa anguniarlugu isumaqarlunga tassa isernaviarnanga akuersillunga, imaat normu 10-tut inisseqquvunga, sunaaffa taamaattanngitsumik maani. Taamaalillunga Danmarkiminngaanniit uteqqammerlunga kommunalbestyrelsimi maani Nuummi ilaasortaalaarnikuuvunga. Ja. Kisianni soqutiginaqaaq. Ja. Kisianni aamma politikerit sulinerani qanittumi malinnaanikuugama assorujussuaq soqutigisarpara, nå, qanormi taama inississappat. Kisianni aamma qularnanngitsumik angerlarsimaffippassuarni malinnaasut immaqa aamma tammalaartarlutik massakkut malinnaapput sinilillattaarlutik. Rosannguaq, taanna ilisarnarpa? Tassa, naamik, ajunngilaq. Nuannaarpugut suli eqqarsalaarsinnaagunarpugut aamma. Ima sukkutoriartupallalaartarluta qamunga ajornavianngilaq. Isiginnaartugut marluk kingulliit. Stine, illit tassa aamma politikkikkut malinnaavutit. Taamatut kingusinaartoqarnerani arlaannik eqqaamasaqarpit kingusissukkut innartariaqarlutit? Suu, imaat, hangarimiikkallarmat ataatsimoorluta kingusinaangaatsiartut utaqqilluta. Taamani imaat issiavissaqannginnatta unnuk naallugu nikorfakataavilluta, kiisami naammassillarmat taamanikkut qujanaqisaq. Tassa misigisat ilaatigut taamaattarput. Kisianni ajorpoq pissanganartuaannartarami naammassinissaa qinersinerup aamma allani qinersineq taamatut uanga malinnaaffigissallugit nuannarisarpakka qanoq inernissaa taanna imaat issannginartarami. Kisianni aamma ataasiakkaatigut sivitsorpallalaaraangatta aamma fjernsyn qamiinaarlugu innartarnikuuvoq. Taava eqqarsaatiginarpoq soorlu naalakkersuisunngortitsiniarnissami peqataaffigisimavat. Kikkut inuttut kinaaneq apeqqutaava? Soorlu partiit siulittaasui ila assigiinngittartorujussuupput, nutaanngoraangat kinaaneq allaasarpoq. Apeqqutaasarpa suleqatigiissinnaanermut? Oqaloqatigiissinnaaneq apeqqutaasartupilorujussuuvoq. Soorunami arlaatigut naalakkersuinermut tunngasut ila sallerpaajutinnissaat inuiaqatigiit qanoq ukua kiffartuunniarigut piffissami aggersumi suliassat annertuut naammassiniarlugit isumaqatigiissuteqassuugut. Taakkua salliutikkusunnartarput kisianni nalunanngilluinnarpoq partiit siuttuisa akornanni ilaatigut aaqqatigiinngittoqarpat. Taava suleqatigiinniarsarineq ajornakusoortorujussuusarpoq. Imaluunniit suleriaatsikkut assigiinngippallaaraanni aamma naapinniarneq ajornakusoorsisarpoq. Taamaammat tassami. Taanna apeqqutaasinnaasorujussuuvoq. Taamatut qanoq aporfissat iisariaqarlugit misilissimaviuk? Ilaana. Tassami naalakkersuinermut suliaqarneq tamangajammik ila naapigiaaneruvoq. Allatut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Aamma naalakkersuinikkut siuttuuniaraanni suliassat pingaarnerpaartaat tassaavoq nunap aqunneqarnissaata isumakkeerneqarnissaa kikkuugaluaraanniluunniit. Taamaalilluni pisussaaffiuvoq, uanga isumaga naapertorlugu, pisussaaffiuvoq naaperiaanissaq atasinnaasumik aammalu patajaatsumik ingerlatsinissaq angussagaanni. Tassa partiit siulittaasui ulluni tulliuttuni naapisimaassajunnarsipput. Uagut Sisimiuninngaanniit kisitsisit utaqqivagut, atagu Sisimiuni qinersivimmut Ole Petersen attaveqarfigilaariartigu. Ole, sumut killippisi? Tassa nalunaaqutaq marlunngoriartortoq maani qinersivimmi aqutsisup maanilu suleqataasut oqaaseqanngikkaluarlutik maani aamma nerrivinni piiaasikkussuisut angutitaat taakkua ulapputeqqikkamik nerrivik ilioraqqillugit tamatuma kingorna tassa pappiararpassuit taakku taasiviunikkut ilioraarneqarput taavalu paasivarput tassa aallaqqaataani taakku kisinneqartussanngortut tassalu maannakkut taakkua ingerlapput eqqaamanerlugu marlunngoriartortoq aallartipput kisitseqqinnerit taakku Aqutsisoq aperigaluarpara qanoq sivisutigissanersoq, kisianni tassa oqaatigiuminaatsippaa qanoq sivisutigiumaarnersoq taamatut kisitseqqinneq. Kisianni tassa taamatut massakkut killippugut nalunaaqutaq pingasunik tanneq tallimanngoriartortoq. Oqaatigisinnaanngilarput qaquguerpiaq naammassiumaarnersut, tassa neriukkaluarpugut aamma soorunami unnuaammat aqagussaqarlutalu qasukujulluta malunnarsillaalerunaaraluarpugut, kisianni tassa massakkut taamatut inissisimasoqarpoq. Kisitsineq ataaseq qanormita sivisutigaa, Ole? Marlunngoriartortut aallartikkunik. Tassa nalunartua qanoq sivisutigissanersoq uanga oqaatigisinnaanngilara, kisianni tassa ilioraqqissaarneqareeramik ila taaguunneqartut makkua immikkoortitigaallutik, imaassinnaavoq kisitsinermi siullerminngaanniit massakkut sukkanerusumik kiseqqissaarnerit ingerlassinnaagaat taanna ilimanarsinnaavoq. Kisianni tassa qaqugu qanoq sivisutigisumik taanna oqaatigiuminaappoq. Kisianni tassa massakkut taamatut inissisimavugut. Paasiviummi sunarpiarpiaq ajornartorsiutaanersoq? Tassa siullermik Juaannannguaq J. Jensen maani taasivimmi aqutsisuusoq oqaloqatigigakku oqaatigivaa taakkua nikingasoorutit paasiniaqqissaarneqartut, tassa qinersisut taakkua allattoqqissaarneqartarput soorlu taasivissamik tunineqaraangamik taavalu kisinneqarlutik taavalu qinersivi taanna unnuk manna arfineq-pingasunut matuma tamakku kiseqqissaarneqarput taasinerit. Tassalu taakku kiseqqissaarneqareermata taava allattorneqarsimasut tassa taakkua imaluunniit qanoq amerlaqatigiittussaagamik taava kisianni nikingasoorsimagamik, tassa taanna paasiniarsarivaat nikingasoorut sumiinnersoq. Tassalu taanna siusinnerusukkut unnuaqeqqata tungaanut unnuaqeqqareersoq misissoqqissaarlugu ingerlappaat, kisianni tassa kingusinnerusukkut oqarnittut marluk missaanni tassa aalajangersimapput tamaavisa kiseqqissaarniarlugit, tassalu taanna massakkut ingerlappaat. Malinnaaffiginiarpigit naanissaata tungaanut, Ole? Tassa apeqqutaalluinnarpusi qaqugu naaniarnersusi, naammagittarluta utaqqigaluarpugut, tassami neriuppugut naammassiaassasut, kisianni tassa aallakaatitsineq qaqugu tungaanut ingerlanersoq aamma apeqqutaagami ukualu, ja, qaqugu pinerpoq naammassisussat taakkua apeqqutaassagami. Imaassinnaavoq utaqqigut kisianni naluara, aallakaatitsineq qaqugu naassanersoq aamma aalajangiisuussannguatsiarami maaniiginnarsinnaanersugut unnuap ullaap tungaanut sinnerani. Ole, qujanaq. Neriuppunga tassa iluatsittumik naammassiumaartut. Tassalu Sisimiut, Sisimiuni taasinerit ilaa pisariaqartippagut ilissi. Paasissallutigu qanorpiaq inerneqarumaarnersoq, pingaartumik partiit anginerit marluk akornanni. Ilaa. Qanoq nikisittusinnaatigiva Sisimiuni kisitsisit? Tassa nikingassut 165-iupput. Taamaattumik tassa taanna allatut ajornartumik utaqqisariaqassavarput, taanna aalajangiisussaammata, aalajangiisuulluinnartussaammat. Sorliit taaneqarnerunersut Inuit Ataqatigiit imaluunniit Siumukkut. Tassa taanna pissanganartarua, ukua sinneri immaqa inissikannereerput, taakkua nikingaarnavianngillat. Suu. Pingaartumik ukununnga ilaa ataasiinnarmik qinigaatitsigallartunut. Nikingassut taasinerit ikittuaraappata aamma taanna nikissinnaavoq. Annaalluguluunniit imaluunniit ilallugu imaluunniit partiimut allamut nuuttoq taanna qinigaasimaneq. Taamaammat Sisimiuninngaanniit kisitsisit aalajangiisuusinnaasorujussuupput. Pingaartumik qamani partiit siuttui utaqqisunut aamma pingaaruteqassaaq soorunalimi erseqqissumik paasissallugu isernerluni imaluunniit aninerluni. Aa, tassami siornatigut aamma misilittarsimavarput ataasiakkaannguit qinigaasutut suaarutigalugit aqaguanilu kisitseqqissaarnermi tassa allatut ajornartumik ilaasortanngunngilatit. Ja. Ilaa. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aamma nikingassut taama mikitigitillugu. Aap. Pissanganarpoq. Pissanganarloqaaq, assorujussuaq. Ja, tassa Sisimiuni kisitsisit amigaatigivagut taanna utaqqivarput. Kisianni tassa qineqqusaarnerup ingerlanerani Kujataani aamma angalanikuuvugut Narsarsuarmiillu Qaqortuliarnissarput pilersaarutit malillugit ingerlanikuunngilaq, atagu ilanngutassiamik takusaqalaariarta. Hvis vi siger, det er fint med at køre, hvis man kan køre, så kan vi bare sætte det i gang. Itillimi tikilluaritsi. Itillimiippugut massakkut. Ingalikkumut immaqa ingerlaarnialerpugut. Aqqussuarput ajornaqaaq. Yes. Bare hop. Yes. Ind i badekar dernede. Ullaaq qulingiluaqqalut Narsarsuaq Hotelianinngaanniit ammukaalitseriarluta Tarka 37 ikaarpugut Itillimut. Taava traktorit takkupput biilillu Aallita atortuut issoraateriarlugit Igalikumut ikaaruteriarlugit. Taava Nuka John Olsen aalisariummini aavaatigut massakkut Qaqortumut tassa ingerlaarpugut. Salumi, qanoq ippa massakkut angalanersi? Sivisoq. Massakkut angallataasanngormat ilaalluta Qaqortumukaratta sivisunaarparput. Naatsorsuutigisimavissiuk taamatut angalanissaq? Naa, kisianni tassa Igalikut tikipparput, aatsaavissuit Igalikumiippugut, uanga, Punga. Taamaammat nuanneqaaq ilimaginngisamik taamatut misigisaqarluni. Qanormi ippa taamatut pisussaanngikkaluarpoq una massakkut angalaneq taamatut? Kisianni taamaattussanngoriasarnera qanoq tiguisiuk? Misigisaq nuann', eqqissiallalaarluni aamma savaateqarfimmiilaarluni. Taavami suna naatsorsuutigivisiuk ornitatsinni Qaqortumi? Tassa pissanganarpoq Qaqortumiinnissarput. Atuusunnaq atorsuutigisinnaavarput inuit. Pissanganarpoq taakkua suna nammineq apeqqutigissaleraat. Suu. Tassa ima apuunniarsaritigivugut allaat aalisariummut tikaagullinniutaatigisumut ilaalluta. Misigisat taassuma suna immikkuullaraq aqqutigaa? Tassa utaqqineq taavalu umiatsiaat saneqquasut, umiatsiaat saneqquasunut isiginnaarneq. Kisianni aamma misigisassaaq imaallaat allatukanneq misigisaqalaarpagut. Kimmi una pisoq naatsorsuutaasimava? Naamerluinnaq. Tassa bingortitta naalagaavoq. Siumut oqartoqarsinnaanngilaq qanoq isoqassanersoq. Tassa kisianni ingerlavugut. Susoqarmat una massakkut aalisariummiittariaqalersugut? Sikorsuit. Sikorsuit matu, Qaqortoq Narsarsuarminngaanniit Qaqortuliaraanni taanna aqqutip nalinginnaasut matugamiuk. Taava taamaammat allatukkajalaaq aaqqissuussisaqartariaqarpugut. Taava traktorit, biilillu, kilisaateeqqallu tamarmik akulerullugit apuutilerpugut. Taamatut paasivarput tassa Sisimiuniilluta, ippassaq ullaap tungaanut taamatut pisoqartoq. Taavalu helikopterertussaannginnatta aqqutissarukkaluarluta. Una qinersisartuni ataatsimiisitsinissaq arlaatigut nalornartorsiorfileraluarpa? Naa. KNR apuuttuaannarpoq. Piumassuseqaratta. Saperngunik atugaanngilarput. Inuit pitsassuit ikiortarpaatigut suleqatigiipallattarpugut. Taava angunniartuaannarpugut anguttarlutalu. Suna nuannernerpaava massakkut angalanitsinni, apuutiliippugut Qaqortumut? Immaqa sila atoruminarami. Taava seqinnisaarsinnaalluta. Apuulluarisi. Qujanaq. Taava tassa massakkut oqaatigisinnaanngilarput aqaguagu sikorsuaqassuaq angerlarnissatsinnut. Suna eqqumaffigisariaqassua? Sikorsuit. Qanoq massakkut ilimagisaqarsinnaavit ingerlaqqinnissatsinnut? Oqaatigisinnaanngilara, anori, sarfaq, imaassinnaavoq periarfissikkaatigut putoqqunnissatsinnut Narsarsuup tungaanut aqqutip nalinginnaanerusumut. Taamaanngippat takussavarput aqagu ullaakkut qanoq pisoqassanersoq. Tassa Sisimiuni kisitsisit suli utaqqigatsigit. Tassalu qinersinerup inerneranut, inernivissaanut pingaaruteqarmata tassa utaqqigallassavagut. Utaqqiisaa Malu, illit sulerivit? Tassa massakkut assiliiviup tunuaniippunga, skærmip tunuani. Tassa takusinnaasassitut maani ulappupput. Tassa ulapeqaagut massakkullu. Nikorfaqatigaara tassa Arnaq Nielsen. Arnaq Nielsenillu tassuuna aaqqissuisuuvutit. Qanoq ulapitsigivisi? Tassa piareersarnikuuvugut sivisuumik. Toqqaannarnik aamma una piareersarfiungaatsiartarpoq. Takusinnaasatsitullu inuppassuit maani sulipput. Taamaattumik naammassinissaa utaqqikannerparput. Immaqa ilisaritilaarsinnaavakka. Carsten aajuna assiliivinnik aqutsisuuvoq, qamani robotkameraqarpugut. Taava maaniippoq Mati, taassuma assit killortarpai toqqaannartumik. Sanianniippoq Alice, taanna aaqqissuisoqatigivara, immaqa talerpigivara, taassuma avataaninngaanniit attaveqarfissagut, aamma Skyperfissagut ataqatigiissartarpai. Sanianniippoq Ulloriaq, Ulloriap kisitsisit taakkua nuisartut, grafikkit, suliarivai. Aamma aajuna tunuani ikiortaa Roberti. Taanna systemitsinni massakkut aqutsisuuvoq. Ikaniippoq Kaapa, taanna Skypernitsinni attaveqartuutaavai maani arpalukaartuulluni nuannariulluni. Taamaattumik toqqaannarneq ila inuppassuarnik pisariaqartitsiffiusarmat, Ineerannguaq maani kissalluinnaqqissamut utaqqivugut. Tassa sulisorpassuuvugut maanna unnuk manna sulisut. Qaqugu immaqa naammassissuugut? Tassa Sisimiuninngaanniit utaqqimaarallarpugut. Uani eqqarsaatigineqarmat aamma qinersisartut isumaqaratta kisitsisit tamakkiisoq pisariaqaratta kisianni nalilersueqqissaarpugut qanoq pisoqaritarsinnaaneranik. Qujanaq sulilluarisilu. Qujanaq illillu. Taava massakkut. Nersinnaavarput. Ilanngutassiamut meeqqat nutaarsiassat liorsimapput Junior Wowominngaanniit maani KNR-iminngaanniit taanna takusaqarfigilaassavarput. Meeqqat atuarfianni atuartut 6. klassit atuaqatigiit 17-iusut aqagu qinersissagaluarunit partiit kikkut qinissaneraat taasitippagut. Taasititsisuusaarneq ataatsimik inerneqarpoq. Tassa atuaqatigiit tamarmiullutik Inuit Ataqatigiit qinermassuk. Naak meeqqat qinersinissamut malinnaavallaanngikkaluarlutik Inuit Ataqatigiinnut qinersinertik imak peqquteqartippaat. Illit kikkunnut qinerpit? Inuit Ataqatigiit. Sooruna? Atuaqatigiit qinerrakkami taava tamanna qininnaqatsigit. Aamma atuaqatimik ilaasaqaneq. Taanna nalilerakku sorleq toqqassanerlugu. Aammalu allamik peqquteqarput. Maasi, illit Inuit Ataqatigiit qinerpatit, sooruna? Trænereqarama, bordtennisertarama, træneri Anders Jensen, ima, Inuit Ataqatigiimmiikkami. Illit kikkut qinerpit? Inuit Ataqatigiit. Sooruna? Trænereqaratta, taava bordtennisimi qineqqusaartoq Inuit Ataqatigiit. Taava taamaasilluni Inuit Ataqatigiit qinerusulerlugit? Ja. Angajoqqaallumi kikkut qinissaneraat aamma meeqqamut malunnaataasarpoq. Teqqi Eliasen, illit kikkut qinerpigit? Inuit Ataqatigiit. Sooruna? Anaanama illersoramigit. Erniiraq, illit kikkut qinerpigit? Inuit Ataqatigiit. Sooruna? Ataata toqqarnikuugamigit. Aqagulu qinersisoqalerpat kikkut siuttunngussanersut meeqqat ima isumaqarput. Kikkut illit ilimagivigit ima qineqqusaartut ingerlalluarnerpaassasut aqagu qinersisoqarpat? Inuit Ataqatigiit. Kikkut illit ilimagivigit qinigaanerpaassasut? Neriunerpaamik Inuit Ataqatigiit. Naluara, malinnaaffigineq ajorakkit. Illimmi kikkut ilimagivigit aqagu qinigaanerpaassasut? Inuit Ataqatigiit. Neriuppunga Inuit Ataqatigiit. Ei. Meeqqat inequnavipput. Kisianni aamma eqqartulaarsinnaavarput utaqqinitsinni Nakuusap nammineq quppernermini matoqqasumi meeqqanik taasitsisimanera. Taanna soqutiginalaarsinnaavoq imaluunniit takussavarput. Taanna malillugu Siumut amerlanernik taaneqarsimavoq meeqqaninngaanniit. Tassa meeqqat atuartuupput ukua. Siumut 27,8 procentinik taaneqarsimavoq. Taava nummer to-tut Inuit Ataqatigiit 25,9 procentimik taaneqarsimalluni. Lutik Inuit Ataqatigiit taavalu pingajuattut Demokraatit 16,7 procentinit. Taava sinneri ikittunnguupput. Qanoruna ersersitsisut meeqqat taamatut taasisimanerat? Immaqa ila meeqqat ilisarnaatigisarpaat ataatsimoorussup iluaniikkusunnertik, ila allaninngaanniit allaanerusugut, qaqutikkut taamaattarput immaqa allaninngaanniit allaanerusullutik. Immaqa tassani takutiinnarpaa ilaqutariit iluanni eqqartuisarnikkut, kisianni aamma atuarfimmi tusaasatik aallaavigalugit qinersisarsimassasut. Immaqa. Aa. Soorlu immaqa aamma meeraanitsinni ila angajoqqaagut kukkujuittutut maligassatut isigisarpagut. Qanorluunniit immaqa inuuneqaraluarpat. Taamaammat aamma uani immaqa meeqqanik qinersitsisuusaarneq taanna immikkut uanga nammineerlunga nuannarivallaanngilara. Kisianni takutitsinera uaniissorivaat qanoq pingaaruteqartiginersoq. Ilaqutariinni taavalu angajoqqaatut maligassiuisussaatitaanerput meeratsinnik, meeqqatsinnik. Taanna uani takutinneqarpoq. Kisianni aamma meeqqat qineqqusaarnermut atasumik sammineqarnerat, soorlu MIO-kkunninngaanniit ila allarluinnarmik imaat sammiveqarpoq tassalu atugarliortut amerlavallaarujussuaqimmata nunatsinni meeqqat akornanni aammalu suusupagineqarlutik inuusut taanna annertoorujorujussuarmik sammineqartariaqarpoq. MIO-p aamma katersorsimavai meeqqat politikerinut apuukkusutaat, ilaatigut tamakkua atugarliornerit millisariaqarput. Tamanna meeqqanut qanormita sunniuteqarsinnaava, meeqqat oqarfigigutsigit tassa politikerinut apuussivusi. Kisianni aamma piviusorsiorutta qinersinerup kingorna tamatigut neriorsuutit tamarmik eqquutsinneqarneq ajorput imaluunniit utaqqisassaasarput meeqqat pakatsinissaat taanna immaqa eqqarsaatigivallaarsimanngilaat imaluunniit. Tassami uani apeqqutaaqaaq nassuiaanneqartigisimanersoq kisianni taamatut iliortitsissaguni soorunalimi pisussaaffeqarpoq aamma akisussaaffeqarpoq nassuiaatissallugit qanoq taakkua pineqartarnersut taasinerit assigiinngitsut kinguneqartarnerilu ukua aamma imanna saqqummiunneqarsimasinnaavoq uani pinnguarluta taasivugut taanna imaattoq ukua apuussassat aamma politikerinut qanoq nassuiarneqarsimaneq apeqqutaasorujussuarnilerneq. Aamma imaattoq ila taava apuussigut taava nassuiaallugit ila illit suna kissaatigissagaluarpiuk ila oqaluullugu imaanngitsoq kissaatigigakku piviusunngussasut kisianni suna oqaatigerusukkaluarpiuk illit, apeqqutaavoq immaqa nassuiaalluarnikkut taanna qanoq paasineqarsinnaanersoq. Kingumut qivialaassagutta qinersivinni allani, qinersinerni allani meeqqat taama akuutinneqartigisarpat? Martha. Naamik, siornatigut taamatut annertutigisumik takunikuunngilarput. Kisianni aamma meeqqanut soqutiginarpoq eqqartorneqarnersoq tunngavigalugu nalilersueqataanissaat. Aamma imaalluarsinnaagami meeqqat tungaanninngaanniit ippigineqarsinnaasoq, ukua ippinnartumik inissinnerit kisiisa oqaluuserineqarnerat imaluunniit namminneq aamma inuunertik tunngavigalugu suut kissaatigisinnaanerlugit saqqummiunnissaat. Aamma inuiaqatigiinni alliartornermi akuiartuarnermullu iluaqutaasussaagami pinngitsoorani nalilersuineqartarneq. Tassa uani takuarput meeqqat qinersisinneqarsimanerat aamma qanoq inerneqarnersoq. Kisianni inuusuttortagut tikeriarutsigit. Inuusuttortagunuku kikkunnut qinersisartut massakkut? Ataatsimut oqaatigisassaagunanngilaq immaqa apeqqutaavoq sumi najugaqarnersut ila ukua avinngarusimasuni paasinngilara uanga ukiui agguataarnerini takuneqarsinnaanersoq kikkunnut qinersinersut. Kisianni Ilimmarfimmi qinersititsisoqarmat taavalu niuernermi ilinniarfimmi Nuummi. GU-milu maani Nuummi ilisimavara Demokraatit qinerneqarnerpaajusut tulliullutik paarlakaajaallutik IA imaluunniit Siumut. Immaqa illoqarfinni anginerni imaassinnaavoq Demokraatiusut. Kisianni ataatsimut nalunarnermut oqaatiginissaa. Ukumi qinersisartut ukioqqortunerusut. Soorunami takussutissaqanngilagut kikkunnut qinersisarnersut. Kisianni soorlu Siumut, Inuit Ataqatigiit, ukiorpassuarni qinersisaat amerlasuujusarput. Taakku kikkunnit qinersisoqartartut taakku? Tassa taakkua aalajangersimakannernerusarput immaqa utoqqasaajunerusut partiinut qinertakkaminnut. Ukua eqqaasanngikkaanni partiinut angisuunik marlunnik nooqattaartartut IA-llu Siumullu akornanni. Aammalu maannakkut Partii Naleraq aamma utoqqaanerusunik nutsuisimanera aamma taanna malunnaateqarpoq. Taamaattumik ukua partiitoqqatut oqaatigineqarsinnaasut aammalu Partii Naleraq eqqarsaatigissaani Misiuttua taanna qangali ilisarisimaneqarpoq. Taakkua tatigineqarlutik utoqqaanerusuninngaanniit imaassinnaavoq taaguuneqarnerisimasinnaasut. Kisianni kikkiartortoqartoq aamma malunnarpoq ila. Una HS Analysep misissuinera kingulleq naapertorlugu soorlu Atassutip qinersisartut utoqqaanerusut amerlanerpaartaat tigumminikuuaat taamatut oqartoqarsinnaavoq imaluunniit utoqqaat taasisartuunikuupput kisianni misissuinera kingulleq naapertorlugu partiinut allanut aamma taasisalersimapput. Aamma imaakkami ila uagut inuusuttuaraangallaratta inuusuttoqatitta taasarpaatigut utoqqaliartoqatigivagut soorunalimi. Taamaalillunilu ukiut ingerlanerini qinersisartut malinnaasut taakkununnga taava ilaasarput soorunalimi. Taamaammat ila nutartinngikkaanni partiitut aammalu inuusuttunut sassartinngikkaanni taanna nungukkiartuinnarnermik kinguneqassasoq soorunalimi. Aamma uani qineqqusaarnermi inuit attaveqaqatigiittarfiit atorneqartorujussuusut maluginiarpagut. Kisianni soorlu Facebooki qiviaqqik eriarutsigu politikkikkut oqalliffik inupparujussuarnik atorneqarpoq. Tassani suut maluginiagassaappat qinersisartut taavalu aamma politikerit tassani quppernermi atuinerit, Rosannguaq? Nassuerutigissavara sivisuumik taanna oqallittarfik alakkanngilara ima ilaannikkut pissusiluppallaalaartartutut isigigakkit. Kisianni unammineq, soorlu ajugaanniunneq, uku partiit ajunnginnerupput, una inissaqartitsineq soorlu ersippiarneq ajortoq. Ataqqeqatigiinneq, ila skærmip saavani toqqorluni taanna allattarneq, imatut oqaloqatigiinnerminngaanniit allaanerunermut aamma ersarippoq tassani oqallittarfimmi oqallittarfiugaluartumi ila assortuunnerit kamaannerit ersarikkami assut. Tassani taassuma iluani ilaarusunnanngilaarami. Tassa oqaatigisinnaavara uanga piffissami kingullermi marsilaarnikuuara tassani aamma takusinnaavakka qineqqusaartut aamma oqalliffittut atoraat ilaatigut aamma imminnut akiorillutik tassani takussaasartut. Aamma Inatsisartunut ilaasortat ilaanni malunnartarpoq soorlu massakkut qineqqusaarnermi suleqatigiissaagut, suleqatigiinniarta, ammavugut kikkunnut tamanut. Tassa taamatut oqariartuut nipeqariarluni. Ilaanni Inatsisartut ataatsimiittarfiani paangajaleraangata ila oqaatsilluunniit ilaanni sakkortuut atorlugit pileraangata, taanna suleqatigiinnermik eqqartuisimaneq soorlu qanoq tigussallugu nalunartoq. Tassami ukiuni arlalinni aamma innuttaaqatigiit akornanni eqqartorneqartoq annertuumik tassaavoq qatsussisoqarpoq taamatut periuseqartoqarneranik ila. Nikassaaqatigiinneq imaluunniit nakkarsaaniarneq, akisussaaffimmi tiguserusunnginneq, ukua allat pisuussutigigaat, soorlu taamatut pissusilersorneq, amerlasoorparujussuit aamma pingaartumik isumaqarpunga inuusuttut akornanni qatsunneqarsimasoq. Pissutsit piviusut aammalu pinngitsoorani ila taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Suleqatigiittoqartariaqarpoq. Piumanngikkaluaraanniluunniit. Taamaattumik immaqa aamma akornatsinni immitsinnut pissusilersornerput. Ammanerusumik taavalu qaaqquserpalaarnerusumik sangutittariaqarpoq. Aammalu una naalagaaniuppallaarnertut ima oqaatigineqarsinnaasoq qimaameriarlugu allatut pissuseqalernissaq pisariaqarpasippoq. Pingaartumillu aatsaannguaq eqqartukkagut soorlu meeqqanut tunngasut ila imaannaanngitsorujorujussuupput. Oqqannikkut aaqqinneqarsinnaanngillat. Partiimut ilumoornerujussuaq tassaniinnerluni soorlu qanoq suleqatigiinnissamut oqaloqqaariarluni kisianni aalajangiisussanngornermi aamma aningaasanik nalilimmi. partiit imatut isummersimammat ukua immaqa ataasiakkaat aamma allatut ajornartumik taamatut angaaqataasariaqarnera naaggaaqataasariaqarneralluunniit atuuttarput. Aa. Tassani naalakkersuisooqatigiinnermut apeqqutaavoq qanoq isikkoqarnersoq, qanoq amerlanerussuteqartiginersut imaluunniit qanoq inissisimanersut. Uanga alla taarusukkigaanni qinikkat Inatsisartuni isigineqarneranut aamma malunnarpoq oqaluuserineqartarneranni ilaatigut isiginnaaraanni fjernsynikkut taava taasereerlutillu tamarmik anialissapput oqaluuserisat immaqa inuiaqatigiit tungaanninngaanniit isigalugu assorujussuaq pingaaruteqaraluartoq soqutiginartuugaluartoq. Soorlu meeqqanut tunngatillugu inatsisissaq imaluunniit allanut tunngasut ilaqutariinnut tunnganerusut pineqaleraangata aniasarnerujussuat aamma taanna ippigineqartarpoq. Joo. Soorlu suliassat iluamik ingerlatinngikkaat, suliassat soorlu soqutiginngikkaat. Una immaqa aamma qivialaarsinnaavarput politikkikkut suliaqartut innuttaasunut paasissutissiisarnerat uani qinigaaffimmi ersarissimava? Taanna malunnarpoq amigaataasartoq. Amigaataasarpoq. Pisoqaraangat annertuumik nassuiaatigineqarnissaat. Sunarpiaruna pissutsigalugu suleqatigiikkunnaartut. Aamma suut politikkikkut aporfigisimavaat. Taanna pingaaruteqartorujussuartut isumaqarpunga inuiaqatigiinninngaanniit malinnaaffigissallugu aamma paasisaqarfigissallugu pingaaruteqartoq. Aa. Tassa massakkorpiaq Sisimiuninngaanniit kisitsisit utaqqivagut. Atagu Sisimiormiut sumut killinnersut paasinialaariartigu. Tassa aatsaarluinnaq ungasinngitsukkut kisitsisit uikani paasisaqarpasipput taakkununnga nikingasoorutaasunut. Taannalu pillugu maani qinersivimmi taasitsivimmi aqutsisoq Juaannannguaq J. Jensen oqaloqatigilaassuara. Ornaliuikkama niperaallanngorsuaq. Juaannannguaq, maannakkut soorluuna paasisaqannguatsiartusi taakku nikingasoorutit, qanoruna pisoqartoq? Tassa allakkanukua, allakkatigut taasinerit akunneranut tassami. Nerrivimmi taajukkat akunneranut toqqoqqalluaavillutik ikinngitsoorneqarsimasut nassaarigigut. Taava massakkut tassa qulakkeerpisigut taakku nikingasoorutaasut taakkorpiaasut nassaarisasi? Tassa taakkorpiaapput amigaatigisagut. Taakkorpiaallu aallaavigalugit kisitsisit allanngortiterpagut massakkut. Tassalu taakkua maanngaanneersut taasinerni kisitsisit tamakkiisut ingerlaqqittussaapput Nuummut tamakkuninnga kisitsivimmut. Qaqugu naatsorsuutigaarput taava saqqummiunneqarsinnaassasoq? Tassa neriuppunga ungasinngitsukkut suliarinissaat taakku apeqqutaaginnarpoq, kisianni tassa maani kisitsisit assigiilerput tamarmik naammassipput. Tassa pingasunngorluinnalerpoq, malunnartumik tamatta qasuugut ila. Tassa taama. Okay. Tassa allamik paasisaqaraat apeqqutissaqarunanngilanga, qutsavigaatsigit. Uattaaq qujanaq. Naammagittarlusi utaqqigassat qujanaq. Nuummut uteqqippugut. Aap, tassa Sisimiormiunngooq qasupput. Immaqa aamma tamatta qasuvugut. Ole tusaasinnaavara. Aa, ja. Kisianni immaqa una qineqqusaarneq uterfigeqqilaariarutsigu. Qineqqusaartut akornanni inuit attaveqaqatigiittarfiini kikkut atuilluarnerpaappat, Rosannguaq? Tassa tamarmik misissuigama tassani amerlanerpaarpaartaat Facebookeqarput, ilaallu qupperneqarlutik aamma saniatigut. Malunnarpoq inuusunnerumaat pikkorinnerusut taakkununnga atuinissaminnut. Uani maluginiakkakka tassaapput Niels Thomsenip amerlasoorujussuarnik malitseqarpoq. Kisianni aamma Sara Olsvigip aamma taanna kikkut ullumikkut pulaarsimanerlugit, imaluunniit kikkut oqaloqatigisimanerlugit, suna anguniarnerlugu aamma tassuuna annissuillaqqittorujussuuvoq. Partii Naleqqami aamma malunnarpoq tassuunakkut siammarterisut. Eqqartullatsiarparput, uangaana takullugu Facebookimi arlaata siammartersimagaa Alu Airlinesiu